Parlamentu Nasionál espresa votu pezár no solidariedade ba vítima sira tufaun Kalmai. Parlamentu Nasionál aprova votu pezár no solidariedade ba povu no governu Filipinas ne'ebé sofre tufaun Kalmaegi, hodi rezulta ema barak mate no sasán barak hetan estraga. Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Virginia Anabela, lee komunikadu iha plenária hodi espresa solidariedade Parlamentu Nasionál nian ba povu Filipinas ne'ebé enfrenta trajédia umanitária ne'e. É com profunda tristeza e consternação que o Parlamento Nacional recebe as notícias do devastador tufão Kalmaegi, que ceifou inúmeras vidas e causou uma tragédia humanitária de grandes proporções nas Filipinas e, embora em menor escala, no Vietnã. O tufão, caracterizado por ventos intensos, chuvas torrenciais, inundações devastadoras e deslizamentos de terra, resultou na trágica perda de mais de uma centena de vidas, deixando famílias enlutadas e comunidades inteiras devastadas. Para além das vítimas mortais, é necessário lamentar o número significativo de desaparecidos, feridos e pessoas desalojadas, forçadas a abandonar as suas casas e propriedades no meio do caos e da destruição. Antes ne'e mós governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu espresa nia profundu solidariedade no kondolénsia ba governu no povu filipinu. Nune'e Konsellu Ministru mós aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé autoriza iha kuadru konstitusionál no legál partisipasaun husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha misaun ida ba apoiu umanitáriu no protesaun sivíl iha Repúblika Filipinas. Ekipa kobertura, GMN.